Mae capiau a'r brisiau yma i wneud yn siŵr eich bod chi'n talu pris tegach am eich nwy a'ch trydan ac i ddiogelu rhag talu gormod. 2 waith y flwyddyn, ym mis Chwefror a mis Awst, bydd Ofgem yn pennu lefelau'r capiau. Ni fydd cyflenwr yn gallu codi tal arnoch chi sy'n uwch na'r lefel y byddwn ni'n ei gosod, y gallen nhw godi tal sy'n is. Ond fydd hynny ddim yn golygu y gallech biliau ynni godi neu ostwng. Mae hynny oherwydd bod y capiau ond yn gosod y pris ar gyfer pob uned o ynni rydych chi'n ei defnyddio. Dydyn nhw ddim yn pennu eich bil ynni misol. Felly, os byddwch chi'n defnyddio mwy o unedau o drydan a nwy, byddwch chi'n dal i dalu mwy. Os byddwch chi'n defnyddio llai o ynni, bydd eich bil yn is. Mae'r un peth â phetai cap ar bris paned o de. Byddai'r cap ar y pris yn golygu na byddwch yn talu mwy na swm penodol am baned. Ond po fwyaf o beneidau o de y byddwch chi'n ei hyfed, y mwyaf fydda'r gost. Hefyd, mae angen i ni ddiweddaru lefel y capiau a'r brisiau bob 6 mis am fod cost yr ynni rydych chi'n ei ddefnyddio yn newid yn ystod y flwyddyn. Enghraifft, mae'n rhaid i gyflenwyr brynu'r trydan a'r nwy maen nhw'n ei cyflenwi i'w cwsmeriaid gan farchnadoedd ynni cyfanwerthu. Mae'r costau hyn yn cyfateb i bron hanner bil y cwsmer, ac maen nhw'n newid yn dibynnu ar y modau'r farchnad, yn cynnwys prisiau olew a nwy rhyngwladol. Os bydd prisiau ynni cyfanwerthu yn gostwng, bydd angen i ni ostwng y cap a'r brisiau i wneud yn siŵr bod cyflenwyr yn trosglwyddo'r gostyngiadau hyn i'w cwsmeriaid drwy dorri biliau. Os bydd prisiau cyfanwerthu'n codi, bydd angen i'r capiau a'r brisiau godi mwyn caniatáu i gyflenwr a dennill eu costau uwch a pharhau i gyflenwi cwsmeriaid. Nid tariff ynni wedi'i gapio fydd y cynnig rataf ar y farchnad ynni. Rydych chi'n debygol o arbed mwy os byddwch chi'n newid. Ond os na byddwch chi'n newid, mae capiau a'r brisiau yn rhoi tawelwch meddwl i chi eich bod chi'n talu pris tegach ar sail y costau i gael ynni i chi.